¿Y qué tú haces, mami? Ay, aquí estudiando psicología. A ver cómo yo te ayudo a ti, a Talía, que vuelvan. Eso nada más te pasa a ti por estar de papelera. Llora, papi lindo, desahógate, desahógate, llora ahí, desahógate. Ay, pude sentir el calor del sonido de la alegría. Ah, respira, sigue, respira. Ahora cuéntame. Juan. No, pero esa rusa es fuerte, sí. Se hizo pasar por Talía, pero no más fuerte que Chicha la buenona. ¿Y qué está haciendo mamá gallina esa papelera ahí? Ah, pero te tienen estudiando el caso. Mire esta jaya chitufa, aprovechándose del árbol caído. ¿Así es que tú piensas ganar puntos? Eso nada más te pasa a ti por estar de papelera. Pero dime, cuéntame el desenlace que no me lo sé. Mira, Chicha, yo no tengo que dar explicación a ti, pero te lo voy a decir porque me quiero desahogar. Yo tengo un pique con la rusa por lo que hizo, que se hizo pasar por Talía. Y yo me confundí, porque son idénticas. Ahora, Talía no le cree a Dewar. Y Dewar, el pobre, está desconsolado. Ah, pero la situación está difícil, está de cuadrito, pero aquí nada más hay una sola ganadora. Por eso es que Chicha la buenona no se desespera. Mira cómo el río volvió a coger su caudal. Mami, estoy súper desanimado. Ay, mi hijo, yo te entiendo perfectamente. ¿Y qué tú haces, mami? Ay, aquí estudiando psicología. A ver cómo yo te ayudo a ti, a Talía, que vuelvan. Porque la rusa dañó todo. Ay, mami, déjame ya despejar la mente. Ya cojo un chin de aire. Está bien, mi hijo, ve, que tal vez yo encuentro algo aquí, de aquí que tú vengas, para ayudarlos. Dewar, papi lindo, ven acá. Dígame, Chicha. No me diga Chicha, yo me llamo Consuelo la buenona. Wow, Chicha, yo estoy tan triste que yo lo que quiero es llorar. Muchacho, pero mira mi hombro aquí para que llore, para que esas lágrimas no cargan en el suelo. Llora, papi lindo, desahógate, llora ahí, desahógate. Mira, yo buscando una solución y es todo como dos tortolitos. Tú verás. Dewar, despégate de Chicha. Pero ven acá, ya no con esta es el pleito, es contigo. Yo buscando aquí cómo solucionar tu problema y tú aquí tirado encima de Chicha, dime. Pero mamá gallina, es dándole consuelo. ¿Qué consuelo ni consuelo? Yo sé lo que tú estás buscando para estar pegada de mi hijo. Buena freca. Mami, tú sabes, yo estoy muy triste y Chicha me ofreció sus hombros. Mire, camine para la casa sin vergüenza. Ay, pude sentir el calor del sonido de la alegría.
cálmate. Mira, yo estudié psicología, a ver, respira. Ah, respira, sigue, respira. Ahora cuéntame. ¡Juan! Ay, Juan, ahora estoy preocupada. Vamos a intentarlo de nuevo, respira. Respira, ahora. Respira. Calma. Cuéntame. Que un vecino me dijo que me iba a quedar de jamón, solo y soltero y sin casarme. Juan, pero no te pongas así por eso. Oye, Chicha está dando consuelo. Y es verdad. ¿De dónde ella? Y esto es. Ay, Chicha, mi amor, es que me voy a quedar ahí solo. Ay, Chicha, mi amor, es que me voy a quedar ahí solo. Ay, viejo de continuo, si te doy amor, la que voy a llorar soy yo. Ay, vete lejos. Ay, vete lejos. Ay, vete lejos. Ay, papi lindo, ¿y todavía está triste? ¿Necesita consuelo? Sí, chicha. Debo encontrar la solución. ¿Y este espectáculo? Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Mamá, ay no. Ay, mami, déjame ir a despejar la mente, a buscar un chin de aire. Está bien, mijo, ve. Que lo que tú llegas tarde ya yo he encontrado algo aquí para ayudarte. Ay, lo dije más, para ayudarte. Ay, chicha, yo estoy tan desanimado que yo lo que quiero es llorar. Muchacho, pero mira mi hombro aquí para que llore, para que esas lágrimas no cargan en el suelo. El hombro. Pero Juan, yo estoy preocupada. Por favor, cálmate, vamos a intentarlo de nuevo. Respira. Ahora, cuéntame ahora. Que un vecino me dijo que llama. Me tapaste la cámara.